Medyo sa vlog, maupay na rin. Ginpakadi ka lang ha kuan, kay may kakanon ta kami mo. Ikaw an akon prime suspect han nahitabo nga sunog didto han usa nga building. Kay didto ka man nagtatrabaho. Napakailan mo, nakain ka han February 14, alas 8 han gab-i? Nag-ano po kami hadto, nangaon po kami ha gawas han akon asawa. Didto an kumpanya nga nasunugan, ito nga building. Pira ka na ka tuig didto nga nagtatrabaho? Kuan, hin tulo na ka tuig, sir. Nasisweldohan ba kamo didto tama or underpaid kamo didto nga kumpanya? May mga benefits ba kamo nakukuha didto? Yes, sir. Actually, oo. Ginkukuan kami ito nira ngadto kumpanya. Kuan, sir. Based dinhi han statement ni mga katrabaho nga imo superior, balak mo na ito mag-resign? Nagpasa ka na kuno resignation letter? Oo, sir. Effective na po adto dida han 14 han Pebrero. Kay umiwas na po ako ngadto, sir, kay baga malain na po an ira trato ha akon. Amon nga mga empleyado nira, baga diri na maupay, sir, ha amon. Base didto imo mga yakan, diri ka ba naulit or waray ka ba grudge didto pa aton kumpanya? Waray man, sir. Waray ako ito suwat didto kay malain ito nga pag-inisip, sir. Asya nga ni nga kuan, sir, umiwas na la ako, sir, ngadto kay baga nadiri na ako, sir, hin mga problema. Ito. Pero nasiring man ito nimo katrabaho na hi Jamaica na nakit-an ka man kuno niya didto opisina, ikaw an naurno gumawas. Umuli ka iyo, mga alas 6, alas 7 han gab-i. Katrabaho? Hin-o nga katrabaho? Waray, kuan adto. Nag-absent na ak hadto kay gumawas ngani kami han akon asawa. Waray man adto. Lumakat na ak hadto, han aga pa la. Ano siya ba? Siyempre, waray ka didto hadto nga adlaw. Pero, base didi ha CCTV ngan statement han imo katrabaho, nakit-an ka man didto ito kuno nga adlaw. Base didto ha CCTV, nakit-an didi han gab-i nga alas 7, bumalik ka didto ha opisina. May dala-dala ka nga botelya han gasolina. Yung ano, dida han 14. Waray po talaga kay gumawas na po talaga ak hadto. Waray na ako magpabilin hito nga adlaw kay gumawas na kami han akon asawa, nag-celebrate kami. Aw, bangin la may-ada ak hadto ginbalik, pero waray ak hadto dara. Iba adto an akon dara lugod. Kuan adto, mga papeles. Nagsasarit na ak hadto. Asya ba talaga? May plano ka ba pagsunog? O ikaw ba an nagsunog hito nga opisina? Diri po, sir. Promise. I swear to God. Kumuan po talaga kami hito nga da. Gumawas po kami han akon asawa hito nga time. Waray po ako nangada, ano, nga building. Lumakat na po ako. Bisan pa po kuan, mapatay tak pamilya, waray ko po ito himoa, sir. Promise po. Sige. Okay, salamat ha imo statement. Naparam ko gihapon imo side. Pero yana, gin-detain ka la gihapon namon didi ha police station kay may-ada pa kami mga further questioning para ha imo. Sige, salamat.